Le, Topa mi siangtho le Topa a it, Pa Pasian maipha a zong ama mi siangtho note khempeuh tungah na zon le na lunggulh bangin Topa nang hong ompih ta hen. Khai le, lungdam ei, na tu kik vo le. I hun kipat ma cih ding tel ah pan khin a ngei hi tan tuk to ta hi ciangin ah sermon pai man maw, thu khat, introduction ci ding maw, khat gen nuam lai kai ve. Bang hiam cih leh, guai, i om tiuteu hang na sem kawmkawm khawng mah a kisi ziau thei ding dan hi. Huih a om lo hi kei ei. Nak lala na piangin a kinak zo lo kisi thei na hi mawk ei. In ka nuntakna sungah nidangin zong bukkhuh vei mah veng aw, hih teng kong nuntakteh a gam a thupi zahin thupi taka khuh kai ve. Bang hiam cih leh, tua Sani ni tak ciangah hia venga Grace cih khat, sikhan khat om, tua kilak khek leng pen, a Grace a pen pai lian leng pen na khempeuh Grace hi mawk ahih ciangah, ei a dingah tua Grace nuai mah pen, tua mah khansa nuam khiukheu den kei cia tua va lam kei. A tua ka ngak sawm leh ni nih ni thum te kingak zo nawn dan hi loin, ka thu khat, ka ngaihsut khat ka khel kei leh hoih kei ci ka hih ciangah, ya, ka inntekte kiangah, ka inntek ka zintunnate kiangah bang bai zong hong paipih un lang hih mawk dih vo kei, zan khawng zong ut lo pipin veranda khawng na dak kekak zeling inah, vantang lawn kei ta leng zong kidik zo het lo hi ve. Sia Do, kuai ta, Sia Pau Khai inah khat vei khualzin sak lamah a zin leh, hi lo, a pawlpite, tua Kawlpi ah Emmanuel-te ci hia kuate, amau Bethel hi zaw hia khat hi. A lawmte kiang ka mawk, papi khat kiang ka lai, lungdam kohkoh ding hi, hih Covid mahmah ciang inah i huih dik mahmah zong Topa kiangah lungdam koh ding hi. Min oxygen bang lei ziahziah kei lo maw cih leh aman bang ci a, tua a huih dik hanga nak lala peuh hanga tua lungdam koh tuam sese dingin zong kul ka sa kei a, tua i vekpi a dik lala mai lel lo maw ci ci ei ve. A tua teng tawh amau kikhen. A tua cih khitteh saklam va zin in, saklamah a cina nak zo lo ahih ciangah huih tampi om hang, ama de oxygen bu lei kul tai cia, tua tawh a nak takteh ciah sukin lungdam ko dih ni. Ka theih loh kalin lungdam koh ding lian lua a nei hing ci maw kai ve. Khai leh tunin a masa penpen Topa mai-ah na paipih bang hiam? Lungdam lo pipi khong kineih kei ni. Na lungdam teitei ding khat ngaihsun lecin Topa hoihna na tungah khat teitei belh ding hi ve aw. Hong hehpihna belh hi. A thupitna belh hi. Amah hoihna tawh hong zem hi. Kei bang hong nak kiksak ka Pasian in leh zatote Topan zang inah, siavuante zang inah, tun ka hu kidik kik thei in kipau kik thei. Khatvei bang peuhmah pau ci om lo. Ka khut bel na sia sa ing. Ci lian, lawmte bang hong hopih lian le ka zinte bang hong hopih le, ci lian uh, ka khut bang bel mawsia zan khauh paisa ing. Tua hun laitakin ka aw kizang thei nawn lo hi. Ai ang, tua laitakin ah bang om hiam cih leh, hu a bawl Topa hi. Ka gawl ka dangte tawh a bawl Topa hi. Ahih kei leh na nuntakna sungah thupi kei na cih khat tawh kisi zo veve ding hi. Ahih kei leh thupi het kei ei na cih zong Topa lungdam mahmah thei hi. Tua hi ciang ka nuntakna sungah tua pen tua ciang teci hong pangpak ning in tua hi hen la. Nidang in ah, ya, kisiamsak nai peuhmah kei ka sungah om teci khat hong pang nuam kik kai ve. Tuma kum 10 lai in ah, tuma kum 10 lai pek hi kei. Kum 20 kim suak ta mawk ve. Mawk peuhmah. 2007, 2008 kawmkal in ah kum 100 cing taktak leh Topa mah i letsan ding bang om dia kici in ah ka tawi ding om lo ve. Tua leh pawlpi kum 100 sut ding hi leh, kum 100 i sut tak ciang tua teng tua teng hi cin, sian bawl ding hi leng kum 100 cingte pen a cin ta kei cih ding in ah a om diam? Cin upate kiangah ka challenge leh hong hi uh ciangah a ta mu cu khawng sem ah pawlpi a thazawng khalte sum khawng tawh pastor khawng tawh i huh ve. A tua lel bel tama na set in Tua leh i neih khempeuh tawh kisem maw ci leng hi nai peuhmah lo. Ei, tua leh i let i san teng tawm luai takte cin Kawlgam ah mission field sem ni ei kici. Tua hi ciangin ah tua teng tawh kipan to in ah pawlpi ah, no a thei zong om nute, Nicene Stove a kicite Palian Pau Suan Lian tawh ka gen leh ama lungtang na khoih tak cia ka gen. Ka gen sungah zong amah sukha hi ding ahi ve. Bang hong ci hiam cih leh ka thugen a ngaih kawmkawm a amah zong a khitui hong tolh e. Bang hiam cih leh Topa hoih hi ci napi hangin bang hang a hoihna ka zi ka taten tel zo lo a, i inn in tel zo lo hiam? Topan hong it hi ci napi hang bang hangin ah mi it zo lo hiam? Tua hi teh Topan ah mission nasepna pen kei nong it hiam ci a dot khit takteh ka tute na kem in, ka nungzuite va suaksun ci a hi nih om ahih teh kep ding le va zon ding, va pai va kuan ding hi mawk ahih teh koi zaw hiam? Ka nih uh a ka kikup uh leh tua pen amah zong tha ngah lo peuhmah in, bang bang zong na pawlpi a om teng khempeuh sa gawh ni in, an vak ni in ah tua kikum ni ci a, tua taktak lah hong taihuan thei lo ve. Tua ci kei nin tua le bang ei pawlpi pan pan ni ci. Pan ni cin ut thu a va kipai thei nawn lo ahih cianga Kawlgam lamah Zanggam lamah tuaksuk. Tuaksuk in ah Bokan panin ah Kawlpi kikal a tengah sem ding cih tua khentatna khat nei. A mission field ding zon loh phamawh e. Ka mission hong sem nung e cih pai ziam kisem cih bang hi peuhmah lo, baih peuhmah lo hi. Khuasung hausate nong deih kei vivi peuhmah le maw, na va pai lenlen hi nang pen ciang gawt ding uh a, lawmten thong khawng chauhpauh khawng koih kheuh ding hi maw kaih cianga hausate kidong. Gawpaka lucite ki-en, a biakna koici dan om hiam, bang na sem uh hiam, amau a khangtho mi tawh a semkhawm thei nam hiam cih khawng kidong e. Tuate bang piang hiam cih leh ka paipai tak cianga a tua kuam pen without a cihte ah nidangin ah na piangthak ziahziah Siate Mawng Thunte, Uti Mawng Thunte a kipan tua leilai pana a kisem tengkha ramah sinthau ra tawh ci-a kisep lai a sem ziahziahte hun lai-a tua mi na piangthak kei ciah a piangthakte khempeuh pen bang ciam ciah galkapte in na en ta uh ahi ve. Bang hang hiam cih leh a khua sungah phungzite an puak ding om nawn lo ve. Na kheh luai tak cianga khuazanga sam tualpi ahi sam tusak zihzeh nang Khristian maw ci he pheu tawsat. Tua khit tak ciah hong pai nang e ta sat ziahziah. Tua ciah Khristian hi lai ding maw hi nawn lo ding, hong pai na hih lai ding sat. A tawpna ciah sat. Hi lai ding maw ci sat hi maw, hi nawn kei ning a cih matek sat hi maw. Tua hi cianga tua taka sat a na thuak missionary a sem ding khat pa bang pen hong sat in a kihep leh ci, tawp a kihep leh a ia a lu sat khan a mit nangawn a muhna pen nih na suak a ve, mittang khat in nih dan a mu kei. A tua pa tawh kiho kha. E mawk peuhmah cin tuate tawh in i lungtang khat hong luah e. Tua hi cianga tuate gam ahih cianga va pai in va mawk giah thei hi nawn lo ei ciah a khua kigiak thei nawn lo in ah i sanggam Falamte i bang ei a cun saikhin khat a lo buk a giak kai ve vua. Tua taka sia khenkhat tuang tu laitakin ah amah zong nan mau a sem hi. Phawk mahmah hi. Tua khit tak ciangin ah ka lawmte uh nga khawng tawh ko mission field zong a pai hin. Min kigiak thei lo deuhin ko an ka nei khit tak an saya nei in ah nitak khuamui kuan ciah ko tua lo buk a ciah lilin tua giak in ah puanza om lo in ah ka puan puak teng khempeuh silh dialte khim lian in ah tua tawh ka bu tawh lum lian kai ve uh a. A hiang tua pen tua laitakin bangmah phawk keng. Bang ci ding a paito paito in ah tua le thu ngen hi hi cih zong Topa hopihna ka tung bang tung peuhmah kei. A puak ngeu cihte, hong hi kheu cihte, hong vot hong cihte om kei, om kei lua. Tua le a zing cia pai panta khat un a tak ciangin ah panta khat in ah ka kiho cianga a tua pa tawh kiho in ah U Win Sing a cih khat tawh kiho kai ve ua. En a Kulu a bia le ci, tawngpaw a ba ci. Tua le ba sia le ci. Ba sia le hi maw kai cia ba sia le hi tai cianga a tua pen gen khiat hi a nga ro ga Christian lai sia melo ci hi na ong hi sam lo ai cianga nua sia ra ci pong nua. Ka deuh pen nua nak hi lo lua. Tua hi cianga a thi la ama la ci. Maw u le nang kulu ma ba si le ba yang sia si le cia. ငါတို့က ထီးပဲရှိတယ်။ အိုး ငါတို့က လိုချင်တာက အမ မအားချင်။ Tua ciang a mah a zuak dingte kiau le a thi ci leuleu kawikawi. Tua ciang, oh, cin, dena i kammal hong kitukalh ding tai tak ciang, a nu ka deihnate tua hong zui tak ciang, a nute kiang paipih tai cianga. Tua hi leh bang ci, hih a nu kum bangzah pai a, kum 2, a ko ka deih kum 3 hi, mak ci e. Cihna thu zong ke, a tawpnate, to un tin sing tin kitawl ngaina. Nitak a om, kihoho. A tawpnate, a bang tunga guitar khat na kikhai ve. San lilek pian zen. Ta uli hu guitar pe tu ha le ka ci le. ငါ့သားကြီးဟာ ci, ka tapa ha hi ci. Tua le, na tapa ko mi hiam ci. Myitkyina kumpina sem na om hi ci. Tua le aman bang sem ci, engineer hi ci. Oh, thupi si e ci. Tua le aman guitar uk mawk ci. Oh, ဟုတ်တယ် သူက guitar တီးတတ်တယ် ကျွမ်းတယ် ci lai. သီချင်းလည်း ဆိုတတ်တယ် ci. Oh, hi maw ci, tua teng tawh thu dang, vai dang ne kicawn thei le, oh, hi maw ci ciang tawh koih phot. Tua le, tua teng tawh kiho kawm kha a tawpna tak ciang, hua guitar hoih lai maw, u li aw, ken tum nuam veng aw, ka kitum thei dia ka cih leh, kitum thei mai, tum ve, hong ci dong, lak khia zuat kei, a khau bel kimbil bel tum. Tua le tum in ah, tua takin ah, do ta na a cih khat sa kai ve, Kawl lapi maw. Lapi sa ka sak leh, tua sa in ah, လုပ်ပါဦး ထပ်လုပ်ပါဦး ci mawk a cia, ထပ်လုပ်ပါဦး hong cih takteh, ka sep ding pen la sak hi mawk a cia, kei zong ထပ်လုပ်ပါဦး hong cih teh la sak kik ding hong ci hi inteh ci, kei zong sak kik. Nih vei sa. Tua ciangah, hei, sia duh. Oh, ဒီနှစ် December ကျရင် Christmas ဒီမှာ ရွာမှာ လုပ်မယ် လာမလား ci mawk ahi ve. Tu kum Christmas pen hih tengah nong bawl ding hiam, hong pai un ci. Ha, ut lua cih ding pen ei zon gige hi na, ei ang tuang kici pen ut lua cih a man ang lungsim khel maw leh guak suak dei cia. Niu, a da phit mala khang ci na to bawl le. Ka ba ka nang ci pian leh မဟုတ်ဘူး hi lo, ka cihte ka ci hi ci kei e. Tua hi leh a pongpong a ko hua mandat bang kilam ding a, gentehna mohinga bang vak ding leh tua pen kuan huansak ding a, koi ci vak ding hiam? Na phusi khong zong kisam ding ven, decoration khong zong kisam ding ven ci. Nga a kong tawin zu de ci kei maw kai ve. Tua leh nang Buddha gam hi ven. Baya go paka te phungzi te na ong tai leh bang ci. Nga gawng tha, nga gawng tha ci maw. Ken thuak ding ka lutang, kei nga pun ci lian e ci. Oh, tua hi leh cian pau nai lo, a nong vak te ne kei. In, tua ciangah a zingsang cia ciah ding taktak teh, lawmte tawh zia vakin puan ten khat lei simin, lungdam mahmah i kiho nuam inah, nong zindona thupi hi, hih puan ten pen a matte a ding na kepsak in u li aw, lungdam lua hong ka ci leh, ei, ပွဲလုပ်မယ်နော် တကယ်လားနော် a take pen hong pai tai ciah tua hi ve i deih leh a take hong pai. Aw, Pasian in Topa Jesu in nungzuite sawl tak ciang, khua khat na zin uh takteh hong kilet khan leh tua inn ah thupha om ta hen cin la zin laih nawn ken ci. Amen. Thupha pia pah kai ve ua. Tua khit tak ciah a nihna ah bang om leuleu hiam cih leh, ahi pa inn ah tua hong cih pen ci ka ngaihsut ciangah ka tentan kah khat phawk ngei kai ve. Sia Thawng Singte inn ah bang ci hiam cih leh, Christian mission i septe မင်္ဂလာသားကို ရှာပါ ci, မင်္ဂလာသားကို ရှာပါ ci. မင်္ဂလာသား i cih tak ciang mun khat peuhpeuh, vai khat peuhpeuh na paite maw, setzung khawng na paite, na sepna nangawn ah Pasian in nang a dingah a koih a lepsa mi khat om den hi cih a thugen phawk o. Tua hi ciangah i va pai tak hong lem gei khat om e. Tua pen phungvuh pah ding hi Christian ten. Innkuan nipi ahih ciangah denten a zak ding om leh a lem gei khat om leh nan phungvuh pah lian o zang ding hi pai a tua pen. Tua hi ciangah a tua tawh phungvuh in ah kei uh leh a tawpna teh tua hong paito in tua la sa in, tua la in ah ci ni, Pasian in a pawlpi phuh nadingin tua la khat bek na hong zang thei hi. Tu laitakin a maw, thupi kei na cih khat nangawn Topan thupha le pia peuh leh thupi lua hi. I innkuan sungah maw, tua ciangciang kul ding a maw na cih pen tua ciangciang a kul danin hi dih ve, hong na sel ding ahi ve. Amen. Tua hi ciangin ah siamna hi peuhmah kei, Topa hoihna le Topa hong sepsaknate sungah teci ka panna hi, dota dana ci hong sa ding maw. Tua khit tak ciangin ah hun pai to ni in ah, kei zong hong kidawm ning maw, hong sausak kei ning ei. တောင်းကျိုး ခရစ်တော်သာသနာ ထွန်းစေဖို့ရန် တေရခုနစ်သန်း တောင်းစွဲခုနစ်သွဲ ကျော်ကလွန်ခဲ့တာ ဖော်ထားမြတ်တွေပါ စီဟိုစခင်ဘုရင်များ ထင်ရှားစီစဉ်ခါ ဘူမိနတန်နေရမနီ ခေတ်ပြောင်းစနစ်ပြောင်းမရမလဲမကတီအို တယောက်လမ်းတယောက်က ခိုင်မြဲရပါမည် ခေတ်ပြောင်းစနစ်ပြောင်းမရမလဲမကတီအို တယောက်လမ်းတယောက်က ခိုင်မြဲရပါမည် ကိုလိုနီအမွေဆက်ရဲလို့ သူတို့ရဲ့ချီဖြတ်ပြရမည် ခရစ်တော်ကို သိကျွမ်းသူတလေ ပြေဖို့စရာ ငေးဆုံးစီနဲ့ဆွေ ခရစ်တော်ကို သိကျွမ်းသူတလေ ပြေဖို့စရာ ငေးဆုံးစီနဲ့ဆွေ ပြည်တွင်ဖြစ်နိုင်ငံခြား ခရစ်ယာန်များရဲ့လို့ ထင်မလွဲစေခြင်းပဲ ယူရမပျက်စေ တို့သာသနာခင်ဝေ ယူကိုရမဖုံးစေ မျိုးဘူးပင်မပျက်သုံးစီနဲ့ဆွေ ဇူဒီပါ လေယာတောင်းကျိုး ခရစ်တော်သာသနာ ထွန်းစေဖို့ရန် တေရခုနစ်သန်း တောင်းစွဲခုနစ်သွဲ ကျော်ကလွန်ခဲ့တာ ဖော်ထားမြတ်တွေပါ စီဟိုစခင်ဘုရင်များ ထင်ရှားစီစဉ်ခါ ဘူမိနတန်နေရမနီ ခေတ်ပြောင်းစနစ်ပြောင်းမရမလဲမကတီအို တယောက်လမ်းတယောက်က ခိုင်ပါမည် ခေတ်ပြောင်းစနစ်ပြောင်းမရမလဲမကတီအို တယောက်လမ်းတယောက်က ခိုင်မြဲရပါမည် ကိုလိုနီအမွေဆက်ရဲလို့ သူတို့တွေချီဖြတ်ပြရမည် ခရစ်တော် ခရစ်တော်ကို မသိကျွမ်းသူတလေ ပြေဖို့စရာ ငေးဆုံးစီနဲ့ဆွေ ခရစ်တော်ကို မသိကျွမ်းသူတလေ ပြေဖို့စရာ ငေးဆုံးစီနဲ့ဆွေ ပြည်တွင်ဖြစ်နိုင်ငံခြား ခရစ်ယာန်များရဲ့လို့ ထင်မလွဲစေခြင်းပဲ ယူရမပျက်စေ တို့သာသနာခင်ဝေ ယူကိုရမဖုံးစေ အမျိုးကိုပင်မပျက်သုံးစီနဲ့အဆွေ အာမင်။ Kei le, lungdam mahmah hi, Topa minthanna hi ta hen aw. Thungetna kiam na nei kik ni. Pa aw, na tawh lungdam thu puak ung. Na hehpihna lian hi, nong itna lian hi, tuate a luankhiat nading ka innkuan hong zang lai ta in. Mimal hong zang in, pa hihna, nu hihna, tate hihna, tua banah Topa Pasian mo hihna, teeknu hihnate in ah na sungah man nei takin nong piak hih ka dinmunte uh le Topa, nangmah hoihna ziate ka pulak nading un ah hong suaksak zaw ta in ci-in hong thum ung. Tua ahih manin ah Topa, nangmah lam innkuan mimalte ka suah ngiat nading un tuni-in ka lungsim ka pumpite hong ngap ung ei. Nangmah hong makaih ta in. Hih hun sungah ka kam, ka hu, ka dangte zang inla, nangmah minthan ding hi ta hen. Na kammal om bangin ah a nungta thu le late ko sungah hong nungta ta hen ci-in, Jesu Khrih min suangin thute ngenin ka hun uh khatvei kong ap kik uh hi, vanglian Topa Pasian aw. Amen. Kha leh, hih bulletin tungah hong suak i laimalte, Lai Siangtho kammalte om in cin, a dang hong sim beh nawn kei ning in ah, sau ding ahih ciangin ah tua pen sim pah ning ei. Tua ahih manin ah hih Topa kammal i telkhiat Lai Siangtho kammalte Topa na sung le kei sungah hi taleh, tunin nuntak kipanin a nuntak lam telin a gim a za thei lai ding, a zia a tong telsem dingin Topan thupha hong pia hen cinah hong gen nuam ing ei. Inah hong sim kei ning ka cih leh ka sim loh ding taktakte hi thei kei, ka lungnuam kei, hong sim ning ei. Topa in inn lam kei leh inn lamte nasepna a mawkna ahi hi. Topan khuapi hutpih kei leh khuapi cingte cinna a mawkna ahi hi. Late 127 tang 1na. Tua ciangin ah Late 128 tang 1na pan tang 4na. Topa zahtakin ama thu a zui mi khempeuh thupha ngah mi ahi hi. Na khut tawh nasep thaman na ne ding a, na lungdamin na mavang ding hi. Nangmah inn sungah na zi a gah pha mahmah lenggui tawh kibang ding a, na sabuai kimah a tu na tate olive no dawng hilhhelh tawh kibang ding uh hi. En un, Topa a zahtak mi tua bangin thupha kipia hi. Amen. Kha leh. In, hih innkuan vai tawh kisai cih pen guai, mivom mikang a Kawl a Zo a vai dong in ah innkuan vai pen thupi a sa na hi veve ve aw. En biakna dangdangte khawng in ah innkuan vai khawng thudon kikilawm i sak leh thudon peuhmah uh e. Kawlte zong thupi sa e. Hem ham mawk. Hi in ah tua takah i sia ei a dingin ah innkuan vai le nupa kikal tawh kisai pen i minamte sungah i neih a manpha mahmah, thupi takah i neih, tu dong ciang a nupa uh ah i khek nai lo, i khek nading om nai lo, Sia Zem Pau Pute tungtawn in ah thu tampi za hi hang. Tua hi in ah Sia Zem Pau Pu tungtawn in ama a te tungtawn in ah thu innkuan tawh kisai a genna tampi tak om in cin, tua panin ah ama a gen thu khat sungah ken tua takah tawm khat a ciat khat hong la phot ning in, tua tawh thu hong pan nuam ing. Khatna ah innkuan i minam hong susia theite cih a genna sung panin ah lungngai leng cih ut ing. Tua ahih manin ah kipawlna khat peuhpeuh i pawl sungah ahi zongin, i nuntak zia ahi zongin ah nuam nawn kei sia le ci-in ah i biakinn khawngah nuam kei taktak ve aw. Khuasung vak zong nuam kei ve aw. A bang cia le nidang tawh kibang kei ve aw, nitum khawng cia na cihcih le ci. En kik lecin khuasung khawng en ken, pawlpi en ken ci. Kipawlna khawng en ken, khua kipawlna khawng en kikkik ken ci ei ve. A taktakin koi a om hiam cih leh a nuam lo pen tua hi kei in, a taktakin na innkuan sung a nuam lo hi zaw ci. A nop lo pen tua a pualamte hi kei zaw in, na innkuan sung nuam lo zaw ahih cianga na paikhiatna kipawlna zai tektek nuam lo a sa tektek hi teh ci ahi. Khatna. Tua ciangin ah tua bang innkuan sungah nuam i sak kei a ahih leh a kisiat zahzah kipawlna, kipawlnate hanciam a om nawn kei a, kithumanna khawng om nawn kei a, upate kha a gen tang kahto a gen tel lua ing. Siapan zong a khut a hi cihte tel lua ing. Tua nupi maw kha tuang pai leh tel lua ve ngaw, ken tel e maw ci hong pai ding hi ci. Hong pai lianna pen khai leh tuate sungah bang hanga tuate piang thei hiam ci i ngaihsut ciangin ci, innkuan sungah nu le pa, nupate kizopna ah thupi tak kingaihsut loh man hi ci ei. Na nupa kikal uh, na pasal, na zi, photphot na tapa nai lo ci ni. Na pasal a, na zi a, nang pen amah a, amah pen nang a ahih lam thupi na ngaihsut phot kei leh a vai teng khempeuh a kipa, a papai pian ahi ta ve. A kipanpan hi ta maw. A nihna ah innkuan sungah ci, kizahtakna hong om kei nak leh na heina khempeuh pen cimtak ding hi teh ci ei ve. Tuate khang ba le kua hi den ding hi ci. Thupi kei e, cing pai ding hi ci. Bang hang hiam cih leh ci, innkuan sungah a thupi a kitang lo ei ciangah a thupi om lo hi ta hi ci ei ve. Na en gige vua. Ka lai, I tate hong ciah kheukheu khawng, ka lai, nu aw, nang sang pan hong tung ta maw, thupi si teh, ka lai, ka mipilpi pha ding ahi ve khawng na cih a na dawn le bel na ta zong hong thupi ding a, hong ci dingin, nu, nu ci a thu hong koh ding om ding e. Na pasal khawng tung ta maw cih khawng om khol lo ah, aw, nin va paipai aw cih khawng tawh na dawn tuah le bel vai veng lo ye. Tua na nuih leh tua sungah tam hi ding hi ci nge. Sorry. Sia San tua de, taisa ing khol lo ci de. Kizahtakna munah, kithupisimna munah nuam hi. Napi in tua ciang kithusim lohna munah pen kim le pham kha, ta le kua cih tam hi ci. Tua hi ciangin ah kithusim ni ci hi mawk ahi ve. Tua ciangin ah na zi thusim in, na pasal thusim in, na teeknu thusim in, na teekpa thupisim in, na ta thupisim in, na tu thupisim in hi mawk ahi ve. Tua hi cianga innkuan sung khawng maw, guai, nupite hong siam zen le a nop dan. I delh ko inn lam bangah siapa ten zong ciam kha thei maw. Ko inn lam pana khangke pawl ia sanggamte ci ne, kua teng ci nin. Nau kizom lai, nen pian lai mawk simsim. Ko peuhmah daipa cih peuhmah nong lap lo hi zen ahi ve. Hei hai mawk. Daipa in lap lo. Ka ta neu penpen daipa in lap hi ven. Zan i tate a cih nak leh, tua ka, kei bang ka innkuanpihnu ci ding, ka lawmnu, ka zi cih geugau sang, ka lawmnu ci leng, ngaihsa pian kai ve, ka lawm pen ci ne. Ina, kei sa nau zaw hi ve. Yang ka tate a cih nak leh kei lianlian maw, amau lam kei. A yang ihmut duh mahmah napi in a tate kah lian ne pen kei lianlian a nawi duh ahi ve, phek tawi to lian. A zun thai ve laih lian. Khua dam ta le laih kei, a nungzang a puan kiseh lo cia, koi di ve, mi ing det di ve a cih nak leh, khua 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 cia a kilupsan hi mah, ei bang kithupisak lua e, lemlam maw. Zite huh pak ding khawng kithupisak lo in a, i zite khawng thuak dang a thuak ding meh khawng ci pia ne. Ya kua me lo lai kua ci dan e. Kici kha mawk ahi ve tua om, ki-om mawk ahi cianga. A taktaka i zite khawng maw, nupite khawng maw, tua pen tua ta thuak gige na, i lup bang cianga naupangte tawh kiho liauliau in, kiho in a, ei, lum ta ding, lum ta ding, pai vo ci, pai lingling. Ei bang pen ki om hemham in a, lupna bawl ngak pian e. Simpiong lo thang lo nga, ei, kei ka lupna ding mawk ci, hoih ta na bawl maw ci ciat ka ta ngak. A tua le amau lupna na bawl in a, a puanza zong tua mah, a delhphah zong tua mah, a lukham zong tua mah. Tua i lup ma deuh a, i tate tawh kiho tiltil in, pai, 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 na pa hi lamah a lum ding hi, no hi lamah, ci na. Tua le tua a lupna pen, a lukham bang pen, ka innkuan muh in a, na pa lupna ding ve, cia, a bet kheuhkheuh a, a vui dan om le cia, ai ci hawlkhiat kheuhkheuh pen, halai sai. Hih sungah kitom e. Ua. Ha. Kumpipa hi leng peuhmah kumpinu hong suahsak nuam lo sing. Hi zen. Kumpinu a la kikoih thei lo, za kikhan thei lo e. Za khan ni ci le zipi cih la la ka, za kikhan thei nawn lo e ciangah. A za kikhan nuam luai tai ve. Kithusimna sungah thuam hi. Tua bek nangawn a lukham nangawn, na pa lup nading, na pa lukham ding a cih bekbek nangawn pen i lungtang aw teng vauvau hi vaw. Kithusim ni. Tua hi ziau lele. Tua a om lohna mun lianlian ah buaina an sulzui pah hi, hi zel. Bang ciat, oh, ci pong, oh, ci kuau zen mang lo vetse ci khawng e maw. Tua khawng zong om thei, tuate kithusim ni. Kithusim lohna munah buaina piangin vai khempeuh kikhak ahih maninah, kipawlna nuam kei, pawlpi nuam kei, i gam nuam kei cih pen innkuan pan hi ci lel hi e. Tua cianginah a thumna ah zahmawh vai-ah uangtatna, ahih kei leh tuate ah paina, zangtutna ci mai ni, a tawpna ah ci mai ni. Zahmawh vai i gen tak cianginah a kammal inah a kammal i lawh ding tuamtuam zong om vente aw. Lawm kingai in living together khong tawh pan ci peuhmah pen Khristian ta hi lo hi ei. Tun online khong a style mahmah e. Tua surprise sakinah, ta hi inah, tate kapsak dektakin a din ciangah pakaksan tangvalte ban kaksan cih kengkeng a bang hiam cih leh, le thasen le son a piai ve. A tua pen maw, sitai mahmah Khristian ta hi vet lo hi. Khristian ta pen ki-en, kipakta, kipaktan amah bangci mi hiam kikan. A kikan khit takteh a Amah mimal mahmah tawh kipulak e. Mi nang pen, cia, en ne, kei bang zong ka lawmnu ka gen ding tak cianga ni thum sung tara kitom kei ven. Siapa pen ni sagih lai e. Ina tua le haksa mahmah e maw. Tua hi cianga kei bang a sia hi lai cia, a siapa ina a tua amah i a tentate khata i na gen ding pen om veivai maw, i siapa he ma maw. Ong kici ding la dah e. Gen kei leng khatin na tuah le la dah kawikawi cianga. Tua hi cianga tua muna pen ka gen nopna, a taktakin khangnote in maw, tua muna Khristian tengina pen i paktata i zinphuan khit takte bang pai hiam, ei bang pen ngai kei ni cia, ong ci kei, okay, okay hi ta. Tua hi cianga bang hong pai leuleu hiam cia, tua khit tete kithuah hi phot ei ve. Kithuah mi bang kimusak na om nai lo, i kiho khat. Mi khat bang, hey, no gel bang gen gen na, bang bang gen kiu nge, cia kigen la, a kisai lo kini. Ai hang, i lungsim ah cia kingai lua. Zawl hel tak ciang bang hia, nung lama ka zawlpa khat bang uh peuhmah pen. Hi, amah zawl hel lai tel kai ve. A ciah nop uh tak cianga, hi ci ina, a lawmnun, a tutna pana, min mu tak kei le amah kimu lian hi ven. Ci et bik tuak khat ve, a et lian tawh kimu e cia, cia tani a ci la. A ciah nading, ciah tani a ciah sam hi. A ciah sap kheukheu e. Tua hi cianga, koi lamah, vei, hi lam maw, hi lam maw ciah. Hi ciah, hi lam ai le, hi ci, hi lian e ciah. A ciat kipiah thei ta e. Kitel ta. A kitel khit tak ciah bang pai lai hiam ci le. A zang om nai ve, ua maw. Tua khit ciah, tua hong pai to ve. Hong pai to na bang pai lai hiam ci le. Tua khit tak cianga, kithuah to. Kum khat bang hih takteh, hihte bil a dan man kivin, cia, kiho dan khawng nuam pian. Tua hi tak cianga kihawh thei ta, a sen hong pai. Hawh cianga zong a hun khat kithei, hawh lian. Tua khit tak ciang lum nuam in teh cin kiciah lian. Kei bang bel, tua lamsa tei hi ning. Ka siate khat uh a hawh cianga, hong tei, hong thei vuau. Thongip kong puak leh pastor vai ang pai. Thongip kong puak kei leh a vai dang khat tong pai. Devotion khawng neihpih lo. Ka cih dam tua khit tak ciah, kithuah khit tak ciah bang piang hiam cih leh, tua pana engage hong pai pan e. Zuthawl kipia hi ven. Nang tua khutsih piak khawng mawkmawk, sitaisan zang peuhmah khen a ci kai ve. Tua hoih lo ye, ei a hi lo ye. A zia hi lo. Cinin tuate bel, a dang gen lai na cih bel, om lai, Lai Siangtho sung zong om lai maw. Tuate tawh hong man nai lo ding kai ve. Hun na cinte, tua na lungkim ke, hong gen le cin ken hong phisian ding maw tua. Cine, tua hi manin ah, tua munah zahmawh vai tawh kisaite, uangtatna a om leh, na nuntakna, na innkuan sung, na kim na pam, cimtak ding na hi, hih tengin susia thei hi cih, chet thum hi ei tua, a masa ka gen maw. Tua leh, Kawlte khat leuleu in ah, Dadu, U Pho Myin a kici Dadu, Dadu Pho Myin, mate, Pho Myin Dadu kici zaw hiam ta. Sapi hawpiau puai a tua thu a gengen pai ve. Tua pa pen in ah, a thugen pen, hoihsa peuhmah kai ve, a chet mi mahmah maw, tua in ah bang ciam na. Dena pen innkuan sung hong lalthangsak thei, hong siasak thei thu maw. Tuna innkuan hong zawngsak thei thu ci amah genna sua, မိသားစုကို ဆင်းရဲစေသော အချက်များ ci-in gen in ah tua sungah khatna ah ci. အိမ်ထောင်ဦးစီး အဖေနဲ့အမေ စီမံခန့်ခွဲမှုနည်းခြင်း ci. Vaihawm a siam tak cianga nupa ding pa dinga kiteel cih bang om kei. Ahi hang စီမံခန့်ခွဲမှု a om lohna munah siamsiam loh gen keng. Nu le pa in ah a pasal in a zi in kithutuaka thu vaihawm khopna a om kei leh, ko zong thu vaihawm khawm nge ci kha ding na hi ve. Ahi ken kuamah tel lo ka hi maw. Sum bank account nam nih a om kha hiam aw? Kei a ama a. Ahih kei leh i budget pi ngia ngua cih khat pen tua munah a om hiam? Tunin ken tua teng na zang ning kei, tunin ka zatna tua teng hi ve aw, tua dang hi, i sum neih lah tua dan hi ve aw, balance na bawl thei uh hiam? စီမံခန့်ခွဲမှု tua dan ah a om kei a, lutang khat bek tawh pai leh piahtana pen na tunteh kikhak lo ding ahih ciangin ah tua in hong zawngsak hi ci. Nihna, unaute sungah kitotna, kilungkim lohna, ki-elpuakna om leh tua innkuan pen zawng kipat hi ci. Tuate a thumna, innkuan sungah ci, innkuan sungah sumtuam neih nopna Aituam vai, kei vai cih ni lo. Gentehna in ah, a nunglam vai bekbek, ahih kei leh a tuam vai bekbek khat ah a na pai det kei leh tua pen zong i innkuan sung hong buaisak hi lo. Zawn nading kipan hi ci e. I zawn nop leh tuate hih ding dan hi. Kei lam bek, ama lam bek, a nite ni loh bel huh kul nawn kei, nungin pek in kicing tua. Khat vei i huh khit tak ciang kei bang pilhuai sa mahmah kei ve cih khawng nak cih lo kei ni. Hong kicih laiteng pen mi thampha in hong kicih lo hon tung geh leh ut na hiam? Khai leh, tua leh tua vaihawm nawn dan la nang ci leh zong la ut lo kawikawi ding hi teh maw. Tua ciangin ah a lina ah zatcawm a tensin cia deihtaka hanciamna thakisanna om lo innkuan sungah pen zawnna in ah buluah pah hi ci. Tua khit tak ciangin ah veng hoih lo gamah, veng hoih lote lakah a ten leh ci. A veng hoih lote lakah a ten ciangin ah tuate in ah innkuan sung zawn nading zawnna a lamlamte hi cici ciat ahi ve. Khai leh tua ciang ci ning e. Khai leh tunah i innkuan sung bel tu laitak ken en no innkuan sung zong thei lo, kei innkuan sung zong no hong thei lo ding maw. A siat theihna zong om ei. Tua ciangin ah i inn sung mahmah hong siasak zong om mah ei. Tua ciangin ah tunah innkuan sung Lai Siangtho tungtawnin ah a kimakaihna zia mi thum sut dih ni. Khatna ah kua gen nuam ka hiam cih leh Akhan. Akhan ah pen Joshua sungah om ci ni, Joshua lian 7 sungah om maw. Tua hi-in ah Jericho hong sim ding uh tak ciangin ah ci, a Jericho sim nading ci-a ni biuha khempeuh koi pan ei a, Pasian i piak. Tua hi ciah Jordan hong kan khit tak ciangah a sim masak penpen ding uh Jericho ahi ve. Tua hi ciangah Jericho sim ding ahih tak ciah Pasian in bang ci a, ni khat ah khat vei kimkot dingin pai ding ci. Ni sagih dong kimkot dingin tua khit tak ciangin ah bang ci ding ci a, awng ding hi lel lo hiam mate. Awt bekbekna tawh tua teng hi ding, kut hong cim ding hi cin tua teng kici in ah. Tua hi ciah a pai ciah ci mai ciangah tua ahih manin ah ci, hih khua i sim tak ciangin ah i ngah khempeuh pen mimal a ding la lo ding hi hang. Bang hang hiam cih leh i sim cil Pasian hong laksak hong piak gualzawhna ama min tawh ama vaihawmna ama zia ni biuha teng i tha khat bang kisan lo a, tua hang ahih manin ah khat zong la lo dingin tua pen Pasian a hisak ni a ci uh ahi ve. Akhan in ah a lawmte haisa lua, hal ziahziah. Aman pen haisa lua, ci. Lawmpan puan nan hoihte hon khat na la mate. Koi ah a puanbuk sungah na selsim hi ci. Bang om hiam cih leh Akhan in ah thu a kikhun tak ciang Pasian in kei hong pia un maw, la kei un maw cih thu Topa kammal hi kei. Ahi hang Pasian maipha a zon uh tak ciangah Topa tawh kisai kha, Topa geelna sungah om ahih takteh Topa pia ni ei a cih khit uh tak ciangah tua kawmkalah amah pen tua sungah a om hi napi in, tua program sungah om hi napi in na pusuak in tua sem lo ve. A sep loh lian tak ciang aman ama ngaihsut tawmna tawh bang ci, a hoih a phatuam ding a deih tak ciang la in ah kuama theih lo ah a selsim, kuama theih lo ah a tatsim. Kei a ding zong hoih buang in teh ci-a mi in a lak loh laitakah aman a lak. Mi in la lo ahih tak ciang mite haivai a sak. Na zong telsiam kei uh a sak laitakah a tatsimna khempeuh kuan mu hiam cih leh Pasian in mu ahih tak ciangah a bawng bup in ah si hi. Khai leh tunin ka gen nop pen a nu a pa a kuakua ci keng. I vek khempeuh in ah tunin nangma ngaihsut tawmna tawh na tatsim khempeuh pen munah Pasian a lungkim kei leh i tuah ding thu lian lo ve aw. Tua hi ciangin ah na ngaihsutna le hong kithei lo, na zi theih loh kala, na pasal theih loh kala, na nu na pa theih loh kala, thu khat la khat peuhpeuh ah na sepsim a phatuam mante ci-a kikupna a om kei leh tua munah Topa hehna a tuak khate pen lauhuai ve aw ci a thakin ah Akhan nuntakna lungngai dih ni. Khai leh na ngaihsut gigeu a na zi in hong theih loh, hong thei hi leh tu mahmah a kitom leuleu ding om kha hiam? Topa maisut dih ni. Guai tua hi. Na pasal in ah hong thei lian hi leh nu den a nunga tua pen na gen kei in maw guai, na gen sak mahmah kei vo na cih om kha hiam? Tuni in ah Pasian mai sut pah dih ni. Bang hang hiam cih leh amah nih i Pasian hi. Topa tawh na lem leng maw, Topa in hong ngihsak ding hi. Kha Siangtho in i sungah hong sem ding hi. Tua hi ciangin ah Akhan tungtawn in ah lungngai dih ni. Topa dih kipuan a ning sak ta hen. A nihna, Kumpi David ci de. David pen a vai khempeuh ah phat ni ci leng i phat nading tampi om hi, hih pa pen. A mawh man ni ci leng i mat nading tampi om hi. A kiman thei lo khat om ci cian e, tua vel den te gen ni, a kiman thei lo maw. David in ah a innkuan sungah galsim ah a lawmte pai. Amah pen tu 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 cia, a inn ah a lawmte galsim ziahziah, amah pen tu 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 cia, a khe a lok leleu. Tua ciangah ci mai cia, a ihmut hong suak. Hong suak i ihmun a thang dim kei, hong khang lo, hong khuadak, paden pauh ci pong dih ni, paden pauh hong e leh kisil dan lamdang khat mu hi se hi ve. Tua takah bang kici hiam cih leh, Jesu khan piahtana kici se hi ve. Kammal sangkah lai kisel ngeingai, tua David muh dia kisel sese, tua nu pen a guaktanga kisil cih zen, kua pat kua hi hiam? Guaktanga kisil, a pasal om loh kala guakta kisil mahmah zo, ngeina om lo hi, muh dinga kisil, tua i tak ciang hih nu maw hi a ci pawlkhat om. Khat leuleu hi lo hi ci. Tua nu bangzah tan a kisil zongin ah a pasal mawhna hi ci. A bang ci a maw? A zi hoih tua zah ta ni, a kisil buk ding, Jesu khan ding hoih taka bawlsak lo hi ci, a pasal ahi ve a ci bang a me. A piahtana bel tampi tak om maw? In tua le a tawmnate bang om hiam cih leh, lawmpan, mi galsim uh a sim lo, mi gamkuan hun ah a kuan lo a, mi pai hun ah pai lo a kuan khawng a na lak a, inn ah rest khawng a pia a na lak takteh, khansa kuan tawh a na om nopteh, kei a tua hi buang lo ka hiam a cih khitteh ci. A nihna ah a gal haksapi teng bei ta hi ci. Tua hi tak cianga na gal haksa, na inn bill khawng hong kikol pian ciang, na mawtaw bill khawng hong kikol pian ciang, tua hi takteh a tuamtuam khawng, tax refund ding khawng a tuamtuam hong om khit, hong om cianga hong kidawn tuah le na lungsim ngaihsutnate hong om ciang ci hi ve. Tua dana i buai vengvung laitak bil va buai leng a buaina sungah a tangdan khat om in, mi buai hunah na buai kei a, mi in Topa zon laitak na zon kei ngel a, Topa phat laitak na khut khawng na bet kei vial le maw, a beng lo khat in hong luah thei hi. Tua ciah David in ah mi sep hunah a sep loh liantak ciah ahi lo khat na luah le lok e. Luah le lok aih ta lawmpan va sem khe ta thong nu e. Lawmte pau le David, ei bang hi leh, hey, King David, King David, stop, stop cih ding, stop. Kawlte pan ah stop, stop hi ding e. Bang hiam cih leh, don't do it. Hi ken, na lungsim a na ngaihsutte peuhmah semkhia kei dih in, hoih kei luante a ci ahi ve. Na ngaihsut bang semkhia peuhmah ken, hoih kei luante cih huai mahmah hi ve maw. Ahi hang hong semkhia ta, hong sepkhiat khit tak ciang bang ciang hong pai hiam cih leh, guai, tua a gu pen nasia lua hi. Bang hang nasia hiam cih leh maw, en lecin a tapa Absalom tektek nangawnin a pa i a zite, ci-in a zi neute ci mai ni. Mi muhin innkhum zangah luppih ci ta zen, guai, tua vala dai nading om nawn kei. Na lua hi, gen nawn kei ni. David khangah om kei, David khang bek hi kei, ei khangah om hi. Ei khangah ci kei ni, i minamte sungah om hi. Ngaihsun ni hi. Tua ahih manin ah Pasian a zonin zong ni. Pasian maipha i zonin zong dih ni. Topa min tawh piakkhiatna i buai lo, buai mah dih ni. Na kibuaisak nawn lo dih a, tuate na cihcih leh na tehkak ding vaidang khat hong lut ding hi. Khat veivei maw, pawlpi khong Satan khong kipai leh, ko tua zang seh kei vua guai, cih khong nialnial seh ken. Hong kiseh leh mang lel in, Topa min tawh amen in. Tua pen Topa nang pen na piak zawhte a hong piasak ding hi loin, na piak theih nadingin na piak zawh nading Topa in hong bawl ding hi zaw ahi ve. Amen. Tua hi ciah Topa mah pai ding e. Tua hi ciangah David in a na hih khiukheu pen lawmpa, mi na ka da ta ria papa li ba cih tawh va pai leh, tua teng pen amah tua tung hi ven. Tua gu pen om hi. Khai leh tua pen kua hi? John F Kennedy te innkuan a kigen khat om ve om mate. Tua pen tangthu khat om hi. John F Kennedy te inn sungah tua khat hong leh pak dih ning e. Tua teng a na sep toh tak ciang na pai. A pu pen Wisconsin bekah na om ngei. Tua pan na lalsuk Chicago lamah. Tua khit tak ciang tua panah amah pen miudaw win khawng na hi ci ve aw. A zong a kammal in tel keng e. A hiang koi pan a nong thei hiam na cih uh leh nong dot kik nop leh hong dong un la tua teng dam gen ning. Ci se ni e, se se a. Ina tua leh bang om hiam cih leh, a tua a pu na zu license khan in a lawmte nih bek leh amah bek hi lian ahih ciang zu license khan thum bek om in, tua ahih tak cianga ama nuai a nihte gel tawh amah bek thum ahih cianga lawmpa millionaire bek hi lo, billionaire na hi mawk a ve, na khauh lua. Hi na, a hiang a tangthu kit kik tak ciang John F Kennedy te unau pen a mi khut loma si tawh a gui awk tawh, tua khit tak ciangin a accident a zatui zang a, tuate vanleng tawh leng a lengmang suak a a si cih khawng zong kum sawtna het lo bang om kei ci. Tua leh bang dia hihte hi ci sih zezen hiam ci a kiet kik tak ciang a pu in a zuak zu pen a tate a tute in tu dong ciang kham hi kici hi ei. Khai leh tu laitak i ngaihsut lian pen maw, nang tungah khawl lo hi ei. I tu i tate tung dongah khang thum khang li dongah kizom setset hi ei. A thakin phawk dih ni ei. Tua ahih manin ah hih David a pen mi i sep hun leh mi i vaikuan hun ah vaite nei dih ni ci ni. Cihnopna ah innkuan vai i cih tak hih tengah vai khat hong pua pial ning ei. Na innkuan vai pen bang vai hiam cih leh innkuan vai ci lup ding vai, sangkah ding vai, tuate bek ahi lo, i innkuan in ah Topa maipha i zong mah hiam? Topa sung mah i tate tawh thu i nget khop bangtan pha hiam? Tua pen ahi ve a kisam pen mate, tua vai hi dih ni. Tuate sungah kibuaisak zaw dih ni. David a buai loh liantakte a buai lohna zah gu pen inn sungah pai hi ci ni. Tuate a thumna ah Siampi Eli en pak ni. Siampi Eli a pen a Lai Siangtho mun zong gen kei ning ei, nen vo. Siampi Eli pen bang ci hiam cih leh a nasepna thupi mahmah e. Lian mahmah, Pasian le mite kikala amah a sem hi, a kikhampa hi, thupi hi. Ahi hang a nasep zah a thupina pen a tate telsak lo hi. Khai leh innkuan sa Zomite sungah thei kha ngei, ka lungkham mahmah hi ve aw, hihte pen kuaten ci thei hiam cih leh i paten ci thei. Numei, nupiten zong thei kha ngei, ko bel lawmlawm zen bang cih ding ka hiam aw, cih pen om thei hi ci. Khai leh tua na cih hun a om kha hiam, na za ngei hiam, nangmah na ci ngei hiam, na cih ngei leh ci, lungngai kik lecin ci. Siampi Eli in a sep thu le la pen a zi a tate telsak lo ahih manin, a taten zong tua nasepna a thupi lam thei lo ahih manin ah, tua ciang panghuan lo, kikumkhawm lo ahih takteh bang om hiam cih leh ama khanggui kizom ding bek tham lo a, ama nasepna a nawngkai ding le biakpiakna nangawn ah mite sangah a suksia zaw dinmun tung hi a uh e maw? Pasian hehna tung kik hi ei hi pa. Khai leh tuni-in ah nute pate in ah ka lungkham lo ve, bang cih ding hiam na cih leh na nu pan bangtan kikum na uh hiam? Gentehna-in tu laitak na ngim na tupna pen tua bang hi dingin ah, tua kum tak ciang sum tua cih ding, cil dingin ah tua cih ding. Gentehna-in guai na khawl dih ve uh a, tuate puan khawng lei nai lo ding, cil phot ding. Tua pua pial pak leng numeite in ci ve aw. Kikhop ding hong pai tak ciangin ah puan bang teel uh in ah bizu a en uh hi ci. Bizu teng khempeuh a dim khit tak ciang a silh ding uh om lo hi ci zen ve aw, nupite, numeite. Tua pen a silh khin ing a, tua pen a silh khin a ci, a silh ding om nawn lo hi ci maw kai ve. Khai leh tunin ka gen nop pen bangbang zong ka gen nop, nupite aw, papite aw, i lungsim sungah i ngimna khat peuh i innkuan in ah i zi tung mah i gen hiam? I plan bek i gen kha hiam? A mun zong gen kei dih ni a, mun khatah ka va zinna khatah ka lungsim sung khat hong sukha mahmah mai ve. Bang om hiam cih leh innkuan sungah a taten game uk e, game uk luai cianga a game dawi hong lut hi, sia aw. A kisap leng hawlkhiatsak inla, a kisam bangin sem in, a kisap leh zong nuai bangin a tum inla vua in ci maw, a ci mak peuhmah. Dawi tua bang kei dawi hawlkhia valval damte kei maw, tua na dawi siampute hi lo kai cia ken dawi hawl thei thei lo ve. Tua hi cia bang hiam ci hong lak cin maw le ka ci, nak hi lo lua. A ta pen nakpi lua kisa, phe setset in ah ama khuak tawh a kidem ding pen game bek om e. Hei, i tate zong tua muhsak theih ding hi ei maw? Na ta i khuak pen na khiauhpihte na dawn ding zia le ama zenda dang pen thun zo lo na hi cia, na ta khuak a dem thei ding le ama khuak tawh kimawl thei a level pen game om ahi ve. Tua hi ciangah tua na kimawl e. Ei, i tate i a khuak sang mahmah i takte, tua game kimawl ken cih sangin ah game a kimawl nak pen nam khat hi inla, tua game kimawl zong a khuak a tai ziahziah mah pen bangci zat theih ding hiam, a nu le pan kikum zaw ni. Tua lamah pai zaw ding hi hang cih tua gen nuam ing ei. Tuate siampi Eli nuntakna en dih ni. A innkuan sungah a kuppih loh manin hih ciang tung hi cih a thakin phawk dih ni mate. Khai leh tua ahih manin ah tu-in ah i bulletin ah bang gen kei hiam cih leh, siapa kiangah ka na gen hi-in ah Khristian innkuan cih na tuang hihsak inla, ahi zongin ah tu nung a den ah ka na behlap khat ah Khristian innkuan Topa kilamsak ni ci ei. Topa kilamsak ni. In ah tuni-in ah Topa kilamsak ni kong cih tak ciangin ah innkuan pan bang hang pan ding hiam? Mipilte na muhna ah bangci hiam cih leh innkuan pan i pat kei leh maw, i gam i nuntakna sungah pat kei leh lauhuai lua hi. Inn pan pan dih ni. Tua ahih ciangin ah ci, innkuan sung panin ah mihoih le mi piangthak a pian theih nadingin za ah 60% pen inn sung mah pan kipiangthak hi, mi thupi kisuak hi ci. Lamlak khawng pan mi thupi piang kei cih bang lo hi ci. Tua ciangin ah lawm le gual kithuahpihna panin ah lawm hoih tawh kithuah khak uh leh a lawmte tung panin ah mipi hong suak a hong piangthak thei ding pen 10% bek om hi, za khat in 10 bek om hi ci. Tua khit tak ciangin ah Sunday school paina khawng a biakinn i khak leuleu tak ciang ci leuleu ve. Sunday school pan taktakin zong za khat in pen 11 bek om hi ci ve aw. 11 bek om hi ci. Tua ciangin ah pastor-te thugenna pana piangthak lian, hih sermon pana piangthak, counseling hi lo maw? Sermon pana piangthak lian pen za ah 7 bek om hi ci. Tua khit tak ciangin ah vai dang tuamtuam pan a ki-et tak ciang, a kitong tak ciangin ah 12% pen a vai tuamtuamte pan hi ci. Tua hi teh a vai lian penpen in ah innkuan sung mah pan pianthak thu le Pasian theih theih nading, mi thupi suah theih nading innkuan sung mah panin 60% kimu ahih manin innkuan pan pan ni cih tua a thakin phawk ni. Tua ahih manin ah dena hun hong kepsak pa, upa pa i gen mah bangin i innkuan pen thupi hi. Thupi sim ni. Thupi ngiat ahih manin ah Topan mi picing ding le i gam van dingin ah Topan hong sem ding ahihna a thakin phawk dih ni. Khai leh thu tuamtuam tampi tak gen nawn kei ning in, hong khup lamah hong pai ta ning in maw. In, tua ahih manin thum tawh gen leuleu ning e, thum tawh kong gen hang sau lo ning maw. Khatna ah kua tawh gen nuam ka hiam cih leh Thukhente 13na ahi zongin ah, tua ciangin ah Piancil 28:15, tuate le tua ciangin ah Joshua a lian 3 a neu 7, tua teng tawh hong gen ning. Khai leh hih kong gen nopnate sungah mi thum thu hong hi ding hi in ah, tua thumte sung panin ah kua tawh pan ding ka hiam cih leh Thukhente sung mah pan hong pan ning ei. Thu a man loh tak ciang, Israel ten thu a man loh tak ciangin ah Philistine khut sungah kipia in, Gad, ahi kei, Dante minam, Dan minamte sung panin ah Manoah a kici mipa khat om hi ci. Tua pan zi nei a, a zi pen a cing hi ci, ta nei lo hi ci. Ahi zongin Pasian i thukhenna pen a innkuan sungah, a gam vuah, a mite min simmawh tai tak ciangin a suahtak theih nadingin Pasian in thu vaihawm kipan a ci. Tua hi ciangin ah tua numei a cingnu pen tungah thu va tungin ah vantungmi sawl in ah, tu-in ah ta na nei ding a, tua hi ciangin ah tua ta na nei ding a, tua in ah a mite honkhia ding hi ci-in ah tua thu va gen in ci hi ci in, tua numei tung kiang a gen tak ciang tua thu pen thei. Tua hi ciangin ah a pasal kiangah ciah ving a gen leh a pasal in thu na dong hi ve aw. Eh, ka lai, ka lai maw? Tua le tua hopih kua hiam ci, koi pan hiam ci, na dong hiam ci. Dong se khang, a melmawhna vang le lipkhap huai luai pen na se lua hi mai. Ok. Tua le na khawl lai dih o. Koi pan hong pai hiam? Ahih kei leh a min bang hiam ci na dong hiam ci. Dong lo ve, a min zong dong man lo ve. Nu kei thupi sa lua, lau lua hi mai. Tua ciangin tua le ci, bangci teng e le a cih ciangin, koi deuh, koi deuh, a lungmang kik a ci, koi deuh, khawl deuh. A zi kiangah, na muhna koi tek hiam ci, lo lai e. Ci-in ah tua ciang a theih lian tak a zi kiangah hong paipih o ci-in Pasian tung kun hi ci. Topa aw, ci zen e. Topa aw, ka zi tungah dena na gen thu le la, nangma sawltakpa hong sawl kik inla, tua munah hong hopih kik in ci-in thu ngen pai uh. A pai kik ciang aman zong mu lo, a zi man na mu sese hi ve. Amen. Khai le tun ka gen nop ah, Manoah a zi neipa hi. A zi min zong kigelh kei, Lai Siangtho sungah mu khang. Ahi hang tua tak a piak ding kua hiam? Samson hi. Tua leh kua tung thu kipulak hiam cih leh, a pasal tung kipulak henla, Engthawng UC pa tung kipulak le kilawm napi in, Engthawng UC pa tung kipulak le kua tung kipulak, a zi tung kipulak in, a zi tungah bang hiam cih leh, nau na pai ding ci a, a pai ding nu tungah kipulak hi. Amen. Na sungah na pai nop leh na sungah hong kipulak ding hi, Topan hong pulak ding hi. A pai ding nu tungah kipulak hi. Tua khit tak ciang bang ci hiam cih leh, a pai ding nu tungah a gamtat zia ding kihi leh, lenggah zu le khamtheih zu ne ken khatna hi. Tua ciang kidawm in ci hi. Tua ciang na lenggah zu le zu ne ken ci. Tua ciang a thumna, a ninte ne ken ci. Hih nam thum kigen ahi ve. Kua? A pai ding nu kigen. Ahi hang a neipa Manoah le a kigen hi a, ama gaisak hi lo ahih ciangah, ama thu tawh a gai hi lo in, Pasian gaisak ahih ciang, Pasian tawh kisai ahih tak ciang tua teng pen Pasian in a thu ama sung guan ahi ve. Amen. Pasian tawh kisai kha, Pasian hong piak na pasal, Pasian hong piak na tate, nang sungah itna hong guan ding hi. Amen. Tua ahih tak ciang na innkuan sungah hoih nading nang hi ci. Kei hi ngei. Tua pen a thakin ah la dih ni. Tua ciang, tua takah Manoah in a zi zak bek hawm thawh ahih tak ciang ka la hi mawk pek mah pai pha dih ni. A dot kik tak ciangah, dena teng mah kigen hi ve aw, gen kik ahi ve. Topan a gen khit leh behlap kik nawn lo. A gensa gen kik bek napi in, theisak kik napi in behlap nawn lo hi. Halleluiah. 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 Topan nang hong it khit teh a behlap nading om nawn lo. Hong it khit teh hong pai kik nawn lo, hong it tan suak hi. Lungmang kei o. Topa na ap nak leh mah hong sem lel ding hi. Tua ciang na sungah na pai nak ah Topa aw na ci a na pai nak leh nang sung hong luah ding hi ci a thakin phawk ni. Khai leh, tua khit ciang Joshua. Joshua pen Jordan hong te, Jericho te hong sim khin uh ahi ve. A tua hi, sorry. Tua Mosi om nawn lo, hih gal hong sim ding hong pai ta. Tuate Joshua tungah bang kigen hiam cih leh, a thu teng kigen, hong ompih ding, tua bang thu kigen to, kigen to. Tua khit teh Pasian ama tung kamciam hi ve aw. Na ngaihsut, na khentat khit lian, ci lian ahi ve. Tua khit tak ciang bang ci hiam cih leh, Joshua a lian 3 a neu 7na sungah, tua ciangin Topa in Joshua kiangah, Mosi tawh ka omkhawm bangin nang tawh kong omkhawm ding, kong omkhawm ding a, thu, kong omkhawm nading thu amaute in a theih nadingun Israel mi khempeuhte muhna ah nang liatsak ding ka kipan hi. Amen. Tua ahih ciangah Topa in ah hong ompih ning ei cih bek hi lo. Topa in nang hong ompih thu hong tun khit tak ciangin ah tua pen a taksuak theih nading hong ompih ning cih kam hong ciampa in hong ompihna pen a kilatna in Topa in teci pang ding hi ci hi ve. Amen. Bang ah pai hiam cih leh nang hong liansak ning ci. Amen. Halleluiah. Kilian nuam tek hi, kihau nuam tek hi, kimapai nuam tek hi. Hong hausak thei Pasian hi, hong liansak thei Pasian hi, hong damsak thei Pasian hi, vai khempeuh hong vaihawmsak thei Pasian hi. Tua hi ciah nang liatsak ding a kipan pen nang hi zaw lo in Pasian hi. Amen. I neih i Pasian hi. Tuni i innkuan sung hong lamto ding i Pasian hi. Halleluiah. Halleluiah. A thumna ah Genesis Piancil a lian 28, 15na sungah Jacob pen a pa inn pan pai, suangtum hong lukham nak lau lua, mang a man, tua teng tawh vantung mite bang kikei. A mang mah kihopihna om ta hi ve. Hopihna om khit tak ciah bang, ka lam mawk peuh mah. Amah pen kisuangsa, lausa, meidawisa a taipa hi. A kua khem, a upa khempa hi. A nihna kua khem, a pa khem hi ven. Khem nam nih hi lai hi, lau mahmah hi ve. Kisuangsa taipa hi na, gamlak ah tun tak ciah tua ta lau lua hi cianga, tua ta ihmu kha suangtum tungah, suangtum lukham ah ihmu ci ne, tua pan mang hong man e. Tua ta Topa hopihna hong om e. Bang gen hiam cih leh, en in keimah in ci mawk ahi ve. Hih kammal pen na la dih vo. En in keimah in ci a, nang na keimah in cih pen nang ding na kibulh dih ve. Lai Siangtho sim ning e. En in keimah in nang tawh hong om, bang ci a. Ka Lai Siangtho, a Lai Siangtho hong lem ning e. Piancil a lian 28, a neu 15. Hong zui mai vua leh, en in, keimah in nang tawh om in, na paina peuh ah kong kem ding a, hih leitangah nang kong paipih kik ding hi. Bang hang hiam cih leh nang tungah kong gen thute ka hih khit matengin nang kong nusia kei ding hi, a ci hi. Halleluiah. Nang hong nusia lo ding i Pasian hi ei. Tua leh Topan, ka ta aw, bang kisam na hiam? Innkuan hoih, inn le lo na deih hiam? Ahih kei leh a tua i kisapna tuamtuam om ci ni. Tua hi leh, tua ahih manin ah nang letsak ding a kipan pan ah, tua hong liansak ni a ci pan, tua thu teng khempeuh a sep khit mateng hong nusia kei ning ci hi. Amen. Khatvei ken ka thungetna khat khel kai ve. Ka thungetna dan khat, Topa, mi mawtaw a pai ceuceu khong ka muh ciang a hoihte pen ka deih dan khat om e. Tu dong ciang pen guai, i Land Cruiser pongsante, tua uate kheukhau pen i mitkham den ke, ua mawtawte na hoih cih den ke, tua bang Lexus cihna, bangte cia, bang Tesla cihna maw, Tesla hi zaw ia. A min zong lo thei khang e. A tuate bang ke a hoihna thei nai lo kai, mu thei lo. A ua khiukhiute pen mu thei ke. A tawmnate ka thunget dan ka lungsim khat hong piang pen, aw, Topa, ken zong deih ing cih khat ka lungsim om e. Khatvei ka tate nih hi in ah, pasal no nih hi in, Japan ah kiomsa deuh, ei zong van khak ke, pasal tak kimawlna no ka khak leh, ka ta upa pa pen amah a birthday tak ciang ken birthday present ding a vanleng no khat a ki control tawh a kihtih khak. Lei khak lian, tua a pung puaksak dingte kiangah ap phei ta pai. Inn ka tun leh a naupa hi in ah, a ua ka lak leh tua hi in, a naupan, pa, kei a ding zong e ci, na khawl dih o, amah birthday tak ciang nang tawh kisai lo cih bang om thei lo. Birthday tak hi leh ka ta ahih man ah, na khawl dih o, boy. Va lei ning ei, na khawl pak o cin. Ka inn kiang vua kizuak ei tak ciang, tua na Selena i te ah kizuak ei ciang va lei. Hi hi ei cin man khak in ah, tua pan ah, aw, ka tate a birthday man ah ka piak om mah inteh. A birthday hi ta kei leh amah ka ta ahih man ah hong ngen, a pa tung hong ngen ka piak ding om mawk e. Halleluiah. Khai leh tuni in ah i pa kibang hi, i Pasian kibang hi. Pa aw, ko zong deih ung ei. Pa aw, ken zong deih ing ei ci ni. Na om mi gilote nangawn in na taten khomun hong ngen leh suangtum kuan pia a, ngasa ngen leh kuan gul pia dem ci ei takte, pan hong ngen un ci, nong nget teng ka sep khit mateng nusia kei ning a ci Pasian hi. Halleluiah. I innkuan sung tuni in ah i lamnop zia khatvei a thak in ah ngaihsun dih ni. Tua hi ciangin ah Topan mi thupha piak tak ciangin ah, den ah hiah i Lai Siangtho sunga, i bulletin sunga te ci ni. Tua hi leh nasep nasa tua na lungkim hia, na lungkim kei leh nasep hong guanpa pen na company leh na company ciang tawh buai kha ni cin. Company te tungah hong apa na hong semsak Pasian hi leh Topa na pahtawi nading om ding hi. Amen. Tua hi ciangin i thu ngaihsutna ziate ngaihsun lai dih ni. Topan tua bang mite thupha tua dan pia ding hi a cih pen, a tua bang mite cih pen na lungsim tawh Topa kei hong puahzaw in. Topa nasep bang tangtung ta hen a ci innkuante tungah hih thupha hong tung ta hen cih tua hong gen nuam hi. Nakpi tak ka lungdam. Topan a hoih sunsun leh i upna kiphungvuan in thupha hong piaksak ta hen. Amen.